nkosikazi. Chini myena ubuyile? Ewe ndibuyile nkosikazi. Kwaye ndidinwe kakhulu. Khona kutyiwa ntona apha ekhapha? Ndilambe nolamba yona nto. Loo nto akukho kwakutya, kodwa ikhona into le ndiyibekela ukhedamile. Uzotya ukubuya kwakhe esikolweni. Wow. Ndiyalomzi. Hayi. Awuyenke ndobethwa ngumoya. Kulungile tata. Ntangam madoda. Ntangam kunjani kodwa mfowethu? Ntangam kuhle man. Akho nto nje kunyamezela. Ntangam. Nomqabaqaba negqabile evinini. Ngaphandle nje kotyiwa indlala pha ekhapha. Indlala ntangam. Ntangam indlala. Ntangam thetha kakuhle. Uthetha ukuthi utyiwa indlala unentombi enhle kangaka? Hayibo. Uzama ukuthina pha kum ke ntangam. Ntangam kaloku ukuyabona uba ngabana. Kubani kanene igama lentombi yakho kubani? Ukhedamile. Ukhedamile kunye lo. Uyabona ungathatha ukhedamile lo. Umnike mina lo endele phaa kubo nganonyana wam. Ndingakunika ikhazi elivisayo. Oko kukuthi zili-12 imetha mfondini. Tyhini madoda. Wathetha iyawubigwetyiwe ntangam indlala. Awuthethwa kwendoda. Ewe. Hayi jonga ntangam. Yabona amagama akho wabekileyo. Yewe. Hayi mahle awadingi kwa ugxothwa. Yho. Uyawuthi litshonela namhlanje ilanga. Yobelalele kwelasemathunzini. Uthutha emathunzini namhlanje ke. Kwabe kukikizela kulungile mqwathi. Kulungile ntangam. Kulungile man ndisazofuna imeleko apha evenkileni. Jonga ntangam ndizawuthumela abafana bam. Aba batshaya izanto zabo. Bamthatha phaa emlanjeni ndizamthuma phaa emlanjeni bamthatha khona. Ndiyakuxelela Thunzini uyawufika amathunzi kulindile uzothatha ikhazi lakho mfondini. Awathetha kwendoda mfana. Nyawo linampumulo mfondini man. Hayi mayibuyibonane ntangam. Ewe man. Nkosikazi. Khawuyeke loo nto yenzayo apho kuzochopha apha ecaleni kwam. Sike sincokola. Yintoni nalo ndibizela yona nam yena mcaba inokwazi nokulinda? Hayi khawuyeke wethoba uyigqibezele le nto yenzayo. Noko ayibaleki. Noko ndikuphathela iindaba ezimnandi kakhulu. Kodwa ke ndizomamela uba yintoni lo ndibizela yona. Khawuchophe nkosikazi. Uthi kutheni ke? Yabona nkosikazi, njengoba ndike ndake ndaphuma nje ndawubethwa ngumoya. Ndike ndadibana nomhlobo wam lo wakudala omaziyo. Ophi lo mhlobo wakho? Ubhikitsha. Iyo, ungandixeleli ukuba ubalisele ubhikisha ngendaba yendlala yalapha ekhapha. Hayi bo nkosikazi kukungoba benza de ndenze njani. Ngoba umhlobo wam kudala wandinceda eentweni ezininzi. Uye wathini yho xa umbalisela? Zindaba ezimnandi kakhulu enankosikazi. Uyabona ubhikitsha. Uye wanegama elithi because ndendambikela nangendlala le yalapha ekhapha. Wanegama elithi uba singathatha ukhedamile lo wethu simendisele phaa kulanyana akho ngubongani singafumana ikhaza lenkomo elingama-12 ibe kanti igwetyiwe indlala apha ekhapha. Unotshe andinako mntwana ongendela kona uvungamile ekhohlakele kangaka. Soze kodwa hayi mamela andikubuzi ndiyakuxelela. Undivini? Kuba usitsho ke myena ndawufane ndithule. Hayi vuma.
Ngoba sumelo into basityiwa indlala apha ekhaya. Oh, kodwa ngomntana. And ke enye into nkosikazi. Sendibaxelele naba bafana bam basebenza nabo pha. Ubaza bathi nje pha ixesheni bawumthatha la mntana ngoba besendibaxelele baba uzabuya ngabani ixesha esikolweni. Sendiqoshelise noko yonke into ngoku. Oh, kodwa ngomntana. Hayi, masinyamezele, masicinezele inhliziyo nkosikazi ngoba sinayo enye indlela. Ungabisakhulula nalo uniform. Ndicela uthathe ibhakethi yami ondikhelela amanzi. Ungamlibali kuceliwe. Oh mama ndisafika. Okay, soze ndilibala njani. Lungile ke ntombazana. Thembala milona, donyuka nalo ithembala milona. Donyuka nalo ithembala milona. Donyuka nalo ithembala Nimsafi mnaka wabo. Makathatha mina. Kablaka! Ewathini Kablaka! Mamela apha mfowam. Iya ngapha emaqwatheni uyandiva ndithini ku? Ubaxelele ubukhethamele bangamkhangeli ulapha emathunzini uyandiva ndithini? Ewe ba. Ungangeni kwathini ukwaze wawugqiba ubuya. Uyenqanda inkomo ezi bazozithatha apha bazawulobola ngazo. Uyandiva kwathini? Mamela. Tata, khaba undixelele. Uqale wathetha nobongani ngaphambi kokuba umthathele umfazi. Hayi kaloku novungamini. Akukho sidingo majola soba mandithethe nobongani. Uyazi kakuhle loo nto leyo ukuba ubongani kumele abe ngumfundisi. Akakwazi ube ngumfundisi engakhange abe nankosikazi. Ngumfundisi otheni luzawufundisa abafazi babanye amadoda engenamfazi. Kambe loo nto uyayazi apha kum. Kufuneka kubekho wena xa kwam ukuze ndibe ngumongameli kweli bandla. Usukhohliwe? Eyona nto tata ingathi undiphathele elona vila nje. Into engasoze ikwazi ukuvuka ngentsimbi yesine iyondikhelela amanzi emlanjeni. Kuba kaloku mna tata andiwadla amanzi aleleyo. Novungameli. Into yobufazi lo mntwana uzayifundiswa nguwe. Njengamanxa wafundiswa wena nguNyakozala luzala mna. Okokubana apha emathunzini umfazi wenza kanjani. Andizube ndihlisana nawe ndisenyusana nawe ngenyewa yamadoda. Fundisa umfazi baba ngenze kanjani. Ndimi indoda apha. Uyandiva ndithini? Okay ke tata hayi ndiyakuva.
Kulungile ke xa usitsho. Hayi manje warhoxisa amazwi tata. Mamqwathi, sude ulile kangaka. Noko ndakuthembisa uba ndikuthanda ndikukhathalele njengomfazi wami. Indlela ulila ngayo iyandixhela. Ndisabethwa ngumoya. Yana! Baba. Tyho! Eka! Baba. Mamela ke mthunzi. Manuqala lapha mfu wami. Baba. Ndikusentabeni. Wabuya kwedini wayindoda. Ngoku ndikunika isidima sogqibela, umfazi. Mamela ke kwedini. Zinkomo zami ziyandiva ndithini ku? Baba. Kunjalo nje. Lo ngumzi wasemathunzini. Akenziwa nje. Futhi akho sifede sandoda. Baba. Makucace ke ngokuba namakoti aniva ndithini kwedini. Uyambona ikuze iphuma khasini. Ufuza unyoko kuba undiqondi kwedini, jonga unyoko kuba ngaba unjani nolusu. Uyaniva? Yeka kwedini ndiyonwaba phandle jonga isimetyiso phezulu. Ndike ndicinga okokubana eyangomsi yawuthini na. Baba. Awu. Sixo sombawo. Bawo namandla wonke. Ingaba ngabazali bamna aba. Ingaba bobubomu unjaleli bamandibuphile na oku. Nale ndoda ihambi ibuye ngobusuku kuthiwa ndingayibuzi kwelikhaya ndisuke nje ndiyibekela amanzi mhlambe. Ndithi uzungandiqalekisi ke mdali kwesi sigqibo ndizowusenza.